Yn adran y Cobiau Cymreig tan Gyfrwy, dyn ni'n dod i derfyn y dosbarth i'r meirch. Ac Beth Simons-Evans sydd wedi bod yn gwylio'r cyfan gyda fi yn y blwch sylwebu. Ac mae'r arddangoswyr yn y glaw yn barod yn aros am canlyniad. Ac dyna'r beirniad, beirniad y cyd yn ffurfiad Suhadi ac beirniad y marchogaeth Leon Stewart King. Felly mae'r marcio'n cael ei cyfri. Ac maen nhw'n barod, mae'n debyg, i gyhoeddi pwy yw'r enillwyr. Fel y welwch chi, jyst i atgoffa chi wedyn, yn gyntaf hyn y bryd mae Steppers Relight My Fire gyda Amy Devane, ac yn ail, dyn ni'n gweld y ddau am hynna, Monohawk Masterpiece, berchnogaeth Daniel Everett. Felly cael weld pwy fydd yn mynd â hi. Dyma'r rhifau'n cael ei gyhoeddi. Wel, amser pryderus i'r arddangoswyr, Beth. Odi, hwn yw'r amser gweithio fi'n credu. Mae molau mynd fel tyml drai o weithio fi'n credu amser hyn. Wel, Steppers Relight My Fire sydd yn aros ar y brig. A Monohawk Masterpiece yn aros yn ail. Yn y drydydd safle, felly... Maes Crofter Don Juan a Natasha Ham. Jodie Halliwell yn bedwerydd gyda Llan Morlais Exclusive. Dyma'r tri sydd ar y brig: Steppers Relight My Fire, Monohawk Masterpiece a Maes Crofter Don Juan. Er bod y glaw yn tywallt yma yn Llanelwedd, mae yna wen i'r cystadleuwyr. Daniel Everett a Monohawk Masterpiece wedi yn llwyddiannus iawn dros y blynydde partneriaeth yma. Odyn, maen nhw'n parau bod yn llwyddiannus fyd. Mae fe'n edrych yn gaffiol ffein ond dwe. Mae'r tri cyntaf bant i Sioe Ceffyl y Flwyddyn, Lenny. Wedi cymhwyso'n barod? Odyn yn barod. Natasha Ham am y tro cyntaf wythnos diwetha yn y drydydd safle. Wel, dyna un olygfa ni o'r plws o webu, ac dosbarth arbennig iawn o meirch yn adran y Cobiau Cymreig tan Gyfrwy. Llongyfarchiadau mawr i Amy Devane a Steppers Relight My Fire. Natasha Ham with Maes Crofter Don Juan. Fourth is 1596, Sonia Smith's Chevalier Culwch. And the fifth place goes to 1584, Jodie Halliwell's Llan Morlais Exclusive. And the sixth place goes to 1583, Dawn Gould with Hannah Seldom Seen. Wel, Amy yn amlwg wedi plesio gyda'r canlyniad, Beth. Odi, mae wrth i bodd fi'n credu. Fydden ni fyd gweithio'r glaw. Mae'n gaffiol pert yn diwe. Yndi, chwarae teg, y teip nice. Odi. Pony. A mae fe'n symud yn bert.
wedi cael ei magu gyda Dex Davies ar ardal Llanelli. Wrth gwrs yn cael ei marchogaeth ac yn berchnogaeth Amy Devane. Amy yn cynhyrchydd llwyddiannus iawn ym myd y ceffylau tan gyfrwy. Llongyfechiadau enfawr i Amy Devane yn ennill y dosbarth i'r meirch yn adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy, gyda Steppers Relight My Fire. Steppers Relight My Fire yn berchnogaeth Amy Devane yn ennill y dosbarth i'r meirch yn adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Amy Devane, Steppers Relight My Fire. And then in the second position is John Levitt and Ben Masterpiece. And we'd like to extend our sincere gratitude to our judges today, Mrs. Sioe